Klocka. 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 Känna. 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 Hata. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Läsa. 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 Skratt. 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 Igen. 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 Röd. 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 Dröm. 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 Middag. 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 Klocka. Klocka. Känna. Känna. Hata. Hata. Kolla på. Kolla på. Läsa. Läsa. Skratt. Skratt. Igen. Igen. Röd. Röd. Dröm. Dröm. Middag. Middag. Färg. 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 Inbjudan. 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 Axel. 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 Hungrig. Hungrig. Hungrig.
Hungrig. Tror. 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 Svag. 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 Häst. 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 Sova. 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 Läkare. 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 Kniv. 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 Färg. Färg. Inbjudan. Inbjudan. Axel. Axel. Hungrig. Hungrig. Tror. Tror. Svag. Svag. Häst. Häst. Sova. Sova. Läkare. Läkare. Kniv. Kniv. Spela. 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 Farfar. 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 Håll. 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 Tallrik. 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 Alltid. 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 Förstå. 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 Stark. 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 Katt. Katt.
Katt. Katt. Dryck. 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 Öppna. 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 Spela. Spela. Farfar. Farfar. Håll. Håll. Tallrik. Tallrik. Alltid. Alltid. Förstå. Förstå. Stark. Stark. Katt. Katt. Dryck. Dryck. Öppna. Öppna. Torr. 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 Göra. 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 Ljuv. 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 Frånvarande. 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 Tidigt. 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 Knä. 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 Byta. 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 Sjuk. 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 Ut. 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 Dun. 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 Torr. Torr. Göra. Göra. Ljuv.
ljuv, frånvarande, frånvarande, tidigt, tidigt, knä, knä. Byta. Byta. Sjuk. Sjuk. Ut. Ut. Dun. Dun. Rik. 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 Grön. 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 Blå. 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 Start. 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 Låg. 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 Stövlar. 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 Dyr. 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 Arbete. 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 Polis. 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 Rena. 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 Rik. Rik. Grön. Grön. Blå. Blå. Start. Start. Låg. Låg. Stövlar. Stövlar. Dyr. Dyr. Arbete. Arbete. Polis. Polis. Rena. Rena.
Ful. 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 Lejon. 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 Plocka. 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 Vem. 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 Stol. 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 Söt. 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 Blåsa. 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 Kjol. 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 Av. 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 Ner. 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 Ful. Ful. Lejon. Lejon. Plocka. Plocka. Vem. Vem. Stol. Stol. Söt. Söt. Blåsa. Blåsa. Kjol. Kjol. Av. Av. Ner. Ner. Peppar. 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 Mage. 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 Se. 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 Fattig. Fattig. Fattig.
Fattig. Punkt. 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 Rör. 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 Skön. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Säga. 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 Måla. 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 Peppar. Peppar. Mage. Mage. Se. Se. Fattig. Fattig. Punkt. Punkt. Rör. Rör. Skön. Skön. Ha sönder. Ha sönder. Säga. Säga. Måla. Måla. Socker. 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 Väska. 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 Moster. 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 Växla. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Volleyboll. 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 Snabb. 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 Häftigt. Häftigt.
Häftigt. Häftigt. Godis. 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 Får. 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 Socker. Socker. Väska. Väska. Moster. Moster. Växla. Växla. Njut av. Njut av. Volleyboll. Volleyboll. Snabb. Snabb. Häftigt. Häftigt. Godis. Godis. Får. Får. Arm. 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 Fläsk. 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 Mor. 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 Gråta. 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 Molning. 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 Vänta. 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 Kanske. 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 Runt. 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 Frukost. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Ärm. Ärm. Fläsk. Fläsk. Mor.
mor, gråta, gråta, molning, molning, vänta, vänta. Kanske. Kanske. Runt. Runt. Frukost. Frukost. Använda sig av. Använda sig av. Dörr. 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 Jobb. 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 Svår. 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 Arg. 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 Kör. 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 Hoppas. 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 Hitta. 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 Träffa. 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 Nötkött. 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 Runda. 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 Dörr. Dörr. Jobb. Jobb. Svår. Svår. Arg. Arg. Kör. Kör. Hoppas. Hoppas. Hitta. Hitta. Träffa. Träffa. Nötkött. Nötkött. Runda. Runda.
Jacka. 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 Växa. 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 Väder. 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 Bröd. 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 Sax. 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 Dotter. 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 Djur. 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 Trevlig. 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 Studerande. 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 Stå. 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 Jacka. Jacka. Växa. Växa. Väder. Väder. Bröd. Bröd. Sax. Sax. Dotter. Dotter. Djur. Djur. Trevlig. Trevlig. Studerande. Studerande. Stå. Stå. Stänga. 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 Bakom. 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 Mat. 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 Hatt. Hatt. Hatt.
Hatt. Hund. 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 Tala. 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 Ägg. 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 Tillsammans. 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 Post. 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 Låna. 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 Stänga. Stänga. Bakom. Bakom. Mat. Mat. Hatt. Hatt. Hund. Hund. Tala. Tala. Ägg. Ägg. Tillsammans. Tillsammans. Post. Post. Låna. Låna. Dansa. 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 Leva. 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 Gris. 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 Näsa. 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 Ledsen. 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 Valp. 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 Fånga. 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 Mus. Mus.
Mus. Mus. Prata. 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 Flyga. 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 Dansa. Dansa. Leva. Leva. Gris. Gris. Näsa. Näsa. Ledsen. Ledsen. Valp. Valp. Fånga. Fånga. Mus. Mus. Prata. Prata. Flyga. Flyga. Sluta. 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 Hacka. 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 Både. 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 Hjälp. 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 Svart. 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 Bröst. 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 Långsam. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Sitta. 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 Dra. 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 Sluta. Sluta. Hacka. Hacka. Både.
Både. Hjälp. Hjälp. Svart. Svart. Bröst. Bröst. Långsam. Långsam. Koka upp. Koka upp. Sitta. Sitta. Dra. Dra. Promenad. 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 Grå. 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 Lärare. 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 Borsta. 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 Lim. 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 Kök. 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 Mun. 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 Vegetabiliska. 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 Stor. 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 Nacke. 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 Promenad. Promenad. Grå. Grå. Lärare. Lärare. Borsta. Borsta. Lim. Lim. Kök. Kök. Mun. Mun. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Stor. Stor. Nacke. Nacke.
Vilja. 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 Prova. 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 Kropp. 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 Klassrum. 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 Fröken. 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 Ben. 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 Brorsan. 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 Resten. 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 Mjölk. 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 Gå. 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 Vilja. Vilja. Prova. Prova. Kropp. Kropp. Klassrum. Klassrum. Fröken. Fröken. Ben. Ben. Brorsan. Brorsan. Resten. Resten. Mjölk. Mjölk. Gå. Gå. Gammal. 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 Mycket. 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 Strumpor. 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 Tärningar. Tärningar. Tärningar.
Tärningar. Fråga. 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 Tandläkare. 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 Aldrig. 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 Anteckningsbok. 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 Gaffel. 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 Börja. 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 Gammal. Gammal. Mycket. Mycket. Strumpor. Strumpor. Tärningar. Tärningar. Fråga. Fråga. Tandläkare. Tandläkare. Aldrig. Aldrig. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Gaffel. Gaffel. Börja. Börja. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Törstig. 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 Känsla. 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 Elefant. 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 Get. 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 Säker. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Familj. Familj.
familj, familj, orm, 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 orm. Simma, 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 simma. Ring upp, ring upp. Törstig, törstig. Känsla, känsla. Elefant, elefant. Get, get. Säker, säker. Tycka om, tycka om. Familj, familj. Orm, orm. Simma, simma. På, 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 på. Studie, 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 studie. Kontrollera, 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 kontrollera. Fylla, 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 fylla. Ganska, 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 ganska. Betala, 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 betala. Uppsättning, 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 uppsättning. Nu, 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 nu. Skicka, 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 skicka. Mormor, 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 mormor. På, på. Studie, studie. Kontrollera,
kontrollera, fylla, fylla, ganska, ganska, betala, betala. Uppsättning. Uppsättning. Nu. Nu. Skicka. Skicka. Mormor. Mormor. Följ. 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 Sylt. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Tvätta. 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 Ha. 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 Bära. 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 Tand. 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 Hoppa. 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 Penna. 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 Bära. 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 Följ. Följ. Sylt. Sylt. Lära sig. Lära sig. Tvätta. Tvätta. Ha. Ha. Bära. Bära. Tand. Tand. Hoppa. Hoppa. Penna. Penna. Bära. Bära.
Lila. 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 Ung. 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 Kläder. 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 Efter. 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 Cykel. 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 Myra. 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 Våt. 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 Vatten. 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 Tjock. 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 Höger. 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 Lila. Lila. Ung. Ung. Kläder. Kläder. Efter. Efter. Cykel. Cykel. Myra. Myra. Våt. Våt. Vatten. Vatten. Tjock. Tjock. Höger. Höger. Öga. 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 Smutsig. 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 Fot. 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 Sätta. Sätta. Sätta.
sätta. Blåsigt. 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 Flytta. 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 Komma. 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 Salt. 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 Skrivbord. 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 Tå. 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 Öga. Öga. Smutsig. Smutsig. Fot. Fot. Sätta. Sätta. Blåsigt. Blåsigt. Flytta. Flytta. Komma. Komma. Salt. Salt. Skrivbord. Skrivbord. Tå. Tå. Ris. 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 Kall. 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 Gryta. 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 Lära. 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 Dålig. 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 Skära. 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 Armbåge. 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 Besök. Besök.
Besök. Besök. Sälja. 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 Slips. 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 Ris. Ris. Kall. Kall. Gryta. Gryta. Lära. Lära. Dålig. Dålig. Skära. Skära. Armbåge. Armbåge. Besök. Besök. Sälja. Sälja. Slips. Slips. Snabbt. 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 Steka. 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 Potatis. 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 Ko. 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 Vår. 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 Springa. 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 Linjal. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Beröm. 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 Billig. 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 Snabbt. Snabbt. Steka. Steka. Potatis.
Potatis. Ko. Ko. Vår. Vår. Springa. Springa. Linjal. Linjal. Ha på sig. Ha på sig. Beröm. Beröm. Billig. Billig. Kort. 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 Tacka. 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 Delfin. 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 Fala. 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 Kanin. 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 Passera. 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 Hög. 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 Bok. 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 Lyssna. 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 Brun. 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 Kort. Kort. Tacka. Tacka. Delfin. Delfin. Fala. Fala. Kanin. Kanin. Passera. Passera. Hög. Hög. Bok. Bok. Lyssna. Lyssna. Brun. Brun.
Äta. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Hård. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Bakåt. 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 Blomma. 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 Tryck. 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 Lång. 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 Farbror. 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 Sjunga. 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 Äta. Äta. Känna till. Känna till. Hård. Hård. Tvärs över. Tvärs över. Bakåt. Bakåt. Blomma. Blomma. Tryck. Tryck. Lång. Lång. Farbror. Farbror. Sjunga. Sjunga. Groda. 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 Fotboll. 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 Golv. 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 Bra. Bra. Bra.
Bra. Köpa. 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 Närvarande. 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 Ge. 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 Skjorta. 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 Bra. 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 Värma. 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 Groda. Groda. Fotboll. Fotboll. Golv. Golv. Bra. Bra. Köpa. Köpa. Närvarande. Närvarande. Ge. Ge. Skjorta. Skjorta. Bra. Bra. Värma. Värma. Kyckling. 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 Ursäkt. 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 Ensam. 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 Skriva. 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 Fisk. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Förlåt. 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 Kärlek. Kärlek.
Kärlek. Kärlek. Lycklig. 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 Gul. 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 Kyckling. Kyckling. Ursäkt. Ursäkt. Ensam. Ensam. Skriva. Skriva. Fisk. Fisk. Skaffa sig. Skaffa sig. Förlåt. Förlåt. Kärlek. Kärlek. Lycklig. Lycklig. Gul. Gul. Döda. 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 Räv. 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 Lätt. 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 Avsluta. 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 Skrika. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. I. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Tumme. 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 Döda. Döda. Räv. Räv. Lätt.
lätt. Avsluta. Avsluta. Skrika. Skrika. Stanna kvar. Stanna kvar. I. I. Ha kvar. Ha kvar. Kock. Kock. Tumme. Tumme. Tillbaka. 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 Behöver. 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 Leende. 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 Räkna. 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 Ansikte. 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 Oroa. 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 Innan. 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 Lektion. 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 Björn. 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 Byxor. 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 Tillbaka. Tillbaka. Behöver. Behöver. Leende. Leende. Räkna. Räkna. Ansikte. Ansikte. Oroa. Oroa. Innan. Innan. Lektion. Lektion. Björn. Björn. Byxor. Byxor.
Anka. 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 Ringa. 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 Anlända. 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 När. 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 Sväng. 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 Små. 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 Varm. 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 Öra. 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 Dö. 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 Sjuksköterska. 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 Anka. Anka. Ringa. Ringa. Anlända. Anlända. När. När. Sväng. Sväng. Små. Små. Varm. Varm. Öra. Öra. Dö. Dö. Sjuksköterska. Sjuksköterska.